foto con Tajo. Le digo, no, ni con mi abuelito me la tomaba. Está como una compañera de ahí de trabajo. Salió de la cantina. Y anduvo ahí en la... No, de Celina. Ay, hombre, le dije, yo sí, voy para Matamoros y no voy a la tumba de mi mamá, pero no voy a andar visitando. Ahora cuando lo de acá la pusieron en Facebook. Vénganse todos sus Ahí está.